Hello bayarok, Shillong Tit Kokborok official o norok lamsogo. Tini 5 tarik 8 mas 2023 ni norokno FR tai SR ni number rinai, norok chajak khe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi. Hingkhe norok channel o kwtal wngwi tongkha hingkhe channel no subscribe khai ridi, tei ganani bell icon no click khai notification manma jak khe norok tondi. Hingkhe tini, tini ni wngkha de norokno house tai ending tai house ending tai hit guti tai normal guti norokno rinai. Hingkhe norok chajak khe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi. Hingkhe norok video no chajai tongkhe norok video no please share khai ridi. Video no share kaisa khai ridi. Tai kwtal wngwi tongkha hingkhe channel no subscribe khai ridi. Tai like kaisa khaiwi norok no tondi. Hingkhe tini ni wngkha de norokno puila rinai house, tini 5 tarik, 5 tarik 8 mas 2023 ni. Hingkhe norokno swkang miya phuruni norok je ang rimani naidi. Norokno ang 1 house tai 0 house rimani. First o no 1 house success wngkha chini. Hingkhe norok omo hai khe daily no success nana muchungwi tongkha hingkhe norok channel no subscribe khai tondi tai bell icon no click khai tondi. Tai norok jodi ano support khaina muchungkhe video no share khai ridi. Hingkhe tini aswk kok sayawi chwng thanglainai main topic o. Hingkhe tini 5 tarik ni 8 mas 2023 ni norokno house tai ending puila rinai. Puila norok house thwngwi mannai tai ending thwngwi mannai. Hingkhe house tai ending ni norok asole house tai ending no norok sabrum no thwngdi. House ending o maximum success manno norok. Hingkhe norok house ending no ta yakadi, guti no norokni morji thwngphano thwngdi, thwngya phano tongwi mano guti no. Hingkhe house ending no le miss ta khaidi. Hingkhe tini ni house wngkha de norok 9, 9, 9 tai 8. Tini ni house wngkha de 9 tai 8, norok obono fix play khai naidi. Hingkhe o sapta o chwng 6 day ni bisingo tabuk 5 day already success mankha, tai 1 day tini ni salo norok success mannai hinwi kha kao. Hingkhe ending tongnai 6 tai 7. Hingkhe norok oro ang norokno duita house, duita ending rikha. O house ending no norok miss ta khaidi, jesa khai phano norok house ending no sabrum no play khaidi. Aboni pore norokno rinai je normal guti. Normal guti norok chajak khe play khai mano, chajakya khe norok play ta khaidi. Hingkhe 83, 83, sorry, 83 ya. Normal guti wngkha 37, 81, 92, 54. Hingkhe oro norokno chaita guti rikha, chaita guti norok chajak khe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi. Hingkhe 02, 51, 34, 05. Hingkhe norok oro normal guti atta rikha, norok chajak khe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi. Hai phano house tai ending no norok miss ta khaidi, sabrum no play khaidi, sabrum no success manano. Hingkhe tabuk hit guti rinai norokno, hit guti norok chajak khe play khaidi. Tini sala hit guti wngkha da 83, 53, 23, 87, 57, 27. Hingkhe tini sala norok 83 phainani chance tongo, 87 phainani chance tongo, 23 tei 27 chance tongo. Hingkhe norok chajak kha hingkhe joto play khaidi. Tini sala obono fix. Hingkhe norok house tai ending no norok ta yakadi, house tai ending no norok sabrum no play khaidi, norok sabrum no success mannai ba waisa wainwi miss wngnai, aboni bai kunu ya, hai phano success mannai, mannai, norok loss wng glak. Je loss wngwi tongnai rok o video no subscribe khaidi, bui jesa phano comment khai tongthung, hamya phano comment khai tongthung, norok o guti no play khaidi. Hingkai norok jodi video no chajai tongkha hingkai dada tai mwnai song, norok video no naipaimani paithago norok video no kaisa share khai ridi, video no share khai ridi, tai norok success manwi tongkha hingkai comment khaiwi norok janokdi, hingkai se wngnai like kaisa khaiwi tondi, hingke tini bagwi aswkno malaiyano next video o.